o dabi twi. Aro tamo tamo khomota tong ang ulo sawan taikho. 2 number dabi hwnkha khe tamo Kokborokno ostom tobisilo ontorbukto ma khainai. Tamo disturb maje maje. Kokborokno ostom tobisilo ontorbukto ma khainai. Aboni logi Chakma, Mog, Halam bhasano kwrak ma khainai. 3 number dabi hwnkha khe village committee election ma khainai. 4 number hwnkha khe 10,323 chakri khainairokno borokni mimangsa ma khainai. 5 number hwnkha khe joto chakri bukcha khali kwlai tongmaimani obono ma supungnai. 5 number hwnkha khe, 6 number hwnkha khe lama twi current twi sa brum brum tabuk lama kasulai tongo. Abo jai jai khe khainani wngthung. Ar aboni logi dabi hwnkha hwnkhe chini rajyo o gonotontro kwrwi wng tongkha, bai kwlai tongkha, bono mwthangnani bebosta khai. Ei wngkha dabi. O dabini bisingo tabuk ADC ni yago je khomota rwdi sajakmani, aro tamo tamo khomota tongnai, aro chwng o chini netarokni yago xerox copy khe rwkha. Oro naikha khe sai mannai. Norok nangkha khe onchol secretary rokno ri rwdi. Aro sajakha tabuk je doptor tongmani agriculture doptor, fishery doptor, ARD doptor, PWD doptor, joto je doptor tongmaimani abo ADC ni yago, TTC ni yago rwnai. Emonki ei je food and civil supply, ration o je mairung thangmani, a mairung sabo ration ni dealer wngnai, abo SDM thik khaio. Tabuk hwnkha khe ration dealer sabo thik, sabo wngnai, abo thik khainai ADC. Mairung tubui baknani abo ADC. Gari, auto permit, bike chaloknani license, driving license, abo nwng oro biyang na Agartala na Sipaijala, Bisramganj, abo Bisramganj rwphaino rajya sarkar tabuk hwnkha khe o TTC borok nini driving license, auto permit, road permit abo borok rwnai. Chuak dukan khuluknani sabo khai abo DM rajya sarkar, nwng oroni je montri tongnai bo khaio. Tabuk hwnkhe TTC no bo jaga Ramnagar o da, a bazar o da ta keha chuak dukan khulukhe chano, na Harma bazar o chuak dukan khulukhe da chano. Abo thik khaiye license kanai no rwkhe sa chano abo bo dorkhosto khai hwnkhe rwnani daitto odhikar tongnai TTC. Kami amchai lottery thwngnani bazaro o jandi mundi ya, tir khelaiya. Lottery, abo bo lottery no. Kintu obo hwnkha khe o je Bishalgarh bazar rogo phailai diba tak phal phal. Phal bwle ha? Lottery. A lottery ni permission theke arombo khaiwi joto je tongmani ekmatro thana bade. Hisakni kaklai khai, walai lai khe, bulai lai khe bichar khainani. Mamla tongwi risi twi walai lai bichar khainani. Kheto ari seklai walai lai khe mamla khainani. Abo bo tamnai hakim khaiwi, ukil khaiwi, court khaiwi, aro bichar khainani odhikar porjonto tongnai. Hwnkhe ekmatro thanani khomota, police ni khomota bade ADC ni thini, TTC ni thini onek khomota rwnani bagwi oro 40 ta doptor. Aboni loge Sixth Schedule, Seventh Schedule o je ain tongmani, je khomota tongo abo rwjaknai. Tabuk school khuluknani ADC ni khomota wngkha primary. Tabuk hwnkha hwnkhe college porjonto khuluknani. Tiprasa elaka bo jaga college khuluknai. Ayango Bishalgarh o tamnai, nini Jampuijala da college khuluknai, Herma da khuluknai, Ramnagar o da khuluknai, abo thik khainai tabuk TTC. Phiya engineering college ya. Hwnkhe onek khomota o jaga rwjak kha. Bwrwi rokni khomota, tangwi chanai rokni khomota, shrom ain, thik arombo khaiwi jaga jumi baknani, chomnani, abo forest bade, forest jaga bade. Bebakno motamuti babe o jaga o khomotano rwjak kha. Aboni bagwi chwng hwno o khomota rwkha hwnkhe rang manwi mannai, samung tangwi mannai, o khomotano rwdi. Sudu Tripura rajyoni bagwi simi ya, abo 10 ta jela porishodni bagwi o khomota rwnani bagwi sajak kha. Thik tongna bwle? Sada sa. Sada sajak bai khe norok. Sajak kha hwnkha khe kami amchaio thangwi lukurokno hindi, sadi, hindi. O dabite Rajyopalni thing thanglainai. Hwnkhe abo ek number, dui number khe Kokborokno ostom topisil khainani. Chini Kokborok rajani amal theka hanang pinang wngkha. O rajbongso tongo, bo Kokborok tamni wi maya bo sai khna rwkha. Raja nongni tamnai Herma school khulukya, Ram Babu tamnai Ramnagar school khulukya paino Agartala school khulukha. Khulukya da Umakanta school, Bijoy Kumar school, Borjong school, Tulsiboti school, abo raja khuluk paimani. Kintu belai kheno kha kaman kok kha, raja school khulukmani raja Kokborok sanai. Kintu rajani school o rajani kok bai porinani odhikar kwrwi. Ahaino wngkha na bwle? Rajbongso borok Kushik Rai Debbarma, Rajbongso ni borok bobo Kokborok maya, Pradyot Kishore bo Kokborok maya, nongni MLA Jishnu Debbarma montri bobo Kokborok manya. Tamni bagwi o Kokborokno hanang pinang khaijak kha. Sachin Singh to o Kokborokno saka bo bolongni kok. Obo bolongni kok se. Bolongni kok bai bahai porasona wngnai. Bamfront phaiwi o Kokborokno raja school khulukmani school o Kokborok pori rwkha. College o Kokborok pori kha. Nwng oro kaisa university kwrwi da lama gana o? Ha? Surjomoni Nogoro. A university Tripura rajyoni aboni pore tai porina jaga kwrwi. Abo wngkha ses porina jaga. Aswk gyan pholokmani jaga. MA, PhD degree khaimano. Tabo aro Kokborok pori rijago. 22 ta college o Kokborok pori jago. Nwng oro, abo nwng yang da kwlai o je Ramkrishna College? Ha? Na, na, o, abo Dukli se kwlai o na. Aro Kokborok pori jago. MBB college o Kokborok porio tabuk. Bir Bikram college o Kokborok porijago. 22 ta college o Kokborok tabuk porijago. Hingke chwng tamo nai tabuk, o Kokborokno kendroni basa khaidi, rastro basa khaidi. Hingke tamo wngnai sikada, o rango Kokborok aro swijak tong sinai ta. Tabuk 22 ta kok bai rango bumung tongo. Norok rang naidi ta, aro pori naidi. Aro Bangla bo tongo, Osomia tongo, Manipuri tongo, Urisa tongo, Uriya tongo, kintu Kokborok kwrwi. Hingke chwng saka, o Kokborokno bo morjada rwdi. Hingke abo o aeroplane, airport rogo ghosona khaijak sinai. Parliament o jokhon boktita nwng Ingreji maya, Hindi maya, nwng Kokborok bai boktita rwkha hwnkhe lai, aro MP joto jon tongnai, borokno Kokborok bai abo translate khai ma rwnai. Aro kaisa machine tongo, abo borok khunjuri khwnanai, joto MP Kokborok maya phano Kokborok ma khwnai sinai tai kho. Hingke nini basa sonman bari sinai bwle. Asole to chini o basa to onek kwcham bwle, khub khwnatotok se. Kok prithibi sobche kok khwnatokmani bo kok saidaman, sobche tokni bising tok khorang bo tokni khorang kwtwk. Ha? Are no. Bui ai kok saka kungsla khorang hingka khe bo kungsla se bwle sobche khorang kwtwk tokni bising ba. Ar sobche khorang sitrang khe saboni tokni bisingo tokhani khorang. Ahe diba? Hingke chini Kokborok basa bo se prithibi o sobche kok kwtwi hingka kwlai. He, ang to thik kheno rom tong bwle, nini oro romya bwle. Battery kwrwi. Hingke fan bondo khe rwsidi. Bukhuk bai sawano. Ha? Hingke khwna bwlai uklok borok khe khwna. Hingke prithibi o sobche kungchila hai khorang kwtwi a basa ni bumung wngkha Spanish. Abo khe prithibi sobche khorang kwtwi kok. Chini oro bibhinno jagani bhashabid rokni kaisa seminar wngkha. Aro ang boktita rok phuru sai khwna rwkha, norok obo kisa gobesona khai naidi. Chini Kokborok twimani swkbo abo Spanish ni sai poito kwtwi wngnani ang borokno sakha tai khe. Hingke tamo khe kwtwi wngkhana ang borokno aphuru khe bujugwi sai khwna rwkha. Chini Kokborok bwswk chapjak, bwswk khwnatok, bwswk khaiwi. Borok uanajak kha. Kubuni thikno bwla bo to. Jemon, ang aswk to kok kwbangma sana jora kwrwi bwle. Jemon oro bokhorok ni Ingreji bai sadi, Hindi bai phano sadi, Bangla bai phano sadi, o bokhorok o je tongmani ta, nono saka hwnkhe Bangla saka matha, chul, hwnkhe mo bai hwnkhe chul se thangsinai cho. Hwnkhe nak, dat, dot, kan, abo kaisa bai kaisa bai kunu link kwrwi bwle. Ingreji bai thangni head, hwnkhe hair, nose, hwnkhe N se phaisinai, teeth hwnkhe dat, eye hwnkhe mokol se thangsinai. Chini Kokborok o kenta amtwi ya. O bokhorok hwnkha khe nwng o bokhorok, khorogo je tongmani bebak no nwng mansinai. Bokhorok, bukhunju, bwkhwnai, bukung, bua, bwslai, akor bebak je tongwi mani. Sikada? Nwng halok boma bo, borokni hwnkhe dada, kaka, uncle, aunty, brother, sister, abo kaisa kaisa somporok kwrwi. Chini hwnkhe halok boma bo nwng naidi, busu, bukhra, bwta, bibi, buphayung, buyung, ekebare nwng abo 14 gosti porjonto o bo bai ma halok bai mansinai. Obo khubui mane systemic, khubui rich, khubui khwnatotok ebong sangatik bomotom gwnang. Buphang. Nwng o bo bai thangdi. Buphang. Ha? Buphangni pore nwng jodi thangkhe buphang, bedek, bwlai, tamnai bwkhwrwi, bubar, bwthai, hwnkhe becheng, ekebare o je buphang bising je bwkhwrwi tamnai bokhiri, abo porjonto, bokhiri porjonto nwng o bo bai thang mansinai. Sekeda wansa kogo, Hindi kogo, Ingreji kogo kwrwi obo. Hwnkhe aswk rich basa bo. Oboni bagwi chwng bono saka, bono taibo kotor khainani, kwrak khainani, central government rang rwdi, o basano morjada rwdi. Abo wngkha chini ta. Ang pore Halam, Mog, Chakma basa bono bo bikas khai. Village committee election khaidi, tabuk to jurja mulok ta se. Je phan gwnang mo luti cha sidi. Thasingo wngkha samani Uma Shankar simi double pension manwi chai tongya. MLA, ADC member ni rang bo chao, zonal chairman ni rang bo chao. Abo niyomo kwrwi. Niyom khe ekta no manai bo. MLA wngkhe MLA ni chairman ni rang manya. Bo chairman ni rang na nangkhe chairman ni rang nadi, MLA rang nai mangla. Kintu tabuk Uma Shankar hwnkha hwnkhe ADC member ni rang bo chao nao, bo je chairman wngmani maso 12,000, 14,000 taka, abo nao. Sikada, ha? Na, na. Zonal chairman 12,000 ni. Ha? 11,000. Chini puro riya chwng. Sikada. Hwnkhe tabuk o village committee no mungsa samung tangnani sabo saka Choitor masa samung tangmani, tabuk Choitor, Buisak, Jesto wng tongkhana bwle, Jesto paikha bwle na tai kisa tongkhana? Ha? Hwnkhe khe ba 2-2.5 mas wng tongkha bwle, sabo khobor nanani, sabono se sainani. Sajaknai borok bo kwrwi, khobor nanai borok kwrwi, khobor rwjaknai borok bo kwrwi. Je manai bono luti chadi. Ahai khe choli manya. Aboni bagwi chwng sakha village committee election ma khainai. Chwng jidikhe bo chwng wngano, bo jidikhe bo wngthung, Ramchandra jidikhe Ramchandra wngano, Motha jidikhe Motha chairman wngthung kok kwrwi. Kintu bono bo rom mansinai bole nwng chairman, tabuk to nwng samno romnai ba. Aboni bagwi village committee election nango. Tarpore ei je rega tega borok thik moto wngya. Chakri bakri kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi o dabi teno chini 11 tarik Raj Bhavan o bujang. Khubui nangkukmani comrade rok. Sikada, aboni bagwi norok je rokom bai report report khaikha, thik ase, tongnai, somosya tongnai, rang poisa ni somosya tongnai, kuno kuno jaga tomok tongnai, kiri koro tongnai, are nwng kiri koro khe nono tamni bai kiri koro khaima tonba? Aswk joi sorsa tongkha hwnkhe. Acha, Bamfront tongphuru keno tomok dana nang, sikiri sokor khaina nang, nangya bole, tamni bagwi nangya? Na, chwng samung tangmani bagwi chwng kha kotor khe tongwi mano. Tabuk samung tangyani bagwi borok kiri koro khaiwi dama chaparwi bono kok saimya khe totore segwi tongna nangnai. Sika? Borok hai khe tonwi. Aboni bagwi borokni obosta. Jai hok, abo ang jora tongkhe ulo sawana. Hwnkhe tabuk i dabi tei chini jottar andolon cholinai. Kwchwi aboni bagwi 11 tarikgo je mansak chwng Paradise Chowmuhani o 11 ta ni bising sokpai baidi. Paradise theke chwng o prai 1-1.5 kilometer wngano himwi misio thangnai, thangwi Raj Bhavan o to chwngno twlangla, lama ordego chwngno police apkogano, chwng aro bathagwi chini boktita toktita rwnai, hwnkhe sara Tripura joni kuthumnai. O jomayat joto kotor wngnai, toto tabuk je obosta choli tongmani, abo kahoknani bagwi sahajyo wngnai. Ei wngkha mul alochona ni bisoi bostu, chini andolon ni bisoi bostu. Tabuk kok khe obo se takhurok bukhurok, ei je chini rajyo jeta choli tongmani, khub kharap obosta. Ei sorkar to tai bisi din kwrwi kha. Tabuk tini May mas ni 25 tarik. May mas to pan paikha romdi. Hwnkhe June, July, August, September, October, November, December maso vote declare wani jodi niyom moto vote wngkha hwnkhe. Ar jodi somoi moto vote wngya hwnkhe to jekono somoi vote declare rwi mano. Somoi moto jodi vote khaina hwnpaino December maso vote gosona ma khainai. 2023 ni vote 2022 to December maso gosona ma khainai. 2018 vote wngmani 2017 o December masni 28 tarik vote gosona wngo. Hwnkhe taklai bamtwino mangnai. Hwnkhe ang sob milikha khe December mas porjonto milikha hwnkhe tai yago matro 7 mas. Vote gosona rwmani mas no bachikha hwnkhe yago tongo matro 6 mas. Miya ang kaisa Facebook o boktita rwkha. Ei je 50-51 maso Tripura rajyoni lukurok tamo mankha. JMP ya, CPM ya, Bamfront ya. Nwng Tipra Motha khainai, nwng BJP khainai, nwng IPFT khainai, nwng tangwi chanai sadharon borok, nwng bekar jubok, nwng sikla tamnai bekar, nwng porinai, tamo sujug mankha sadi? Tamo sujug mankha Gonomukti Porishod ya? Nwng BJP khainai na tamo mankha do sala takhurok bukhurok? Tamo mankha? Sikkani dik khe saka hwnkhe sadi, ekta kwtal school wngkha, ekta kwtal college wngkha. Nongni amchaio elaka norok jekhane samung tangma jaga ekta school tangkha do sala. School no kara ekta ICDS da kwtal wngkha no. Borongso tini sini kamni kami amchaini lekha pora bomtwi obostha choli tong. Cherairok porinai je tong se tabuk. Kotojon pori, kotojon school o thang. Porina poribesh to tong se kami amchaio. Tamo khe tongbai kheba tabuk. Sal phaikha kari kari, iko chwng tabuk phaiphuru se. Chwng tabuk phaiphuru se. Kaisa gari ekbare sip sip naithok kwtal. Tamni bagwi rukulai tong hwnmale abo atkogwi aro tamo tablet gari theke burung burung kailai tongo. Biyangni phaikhe ba se. School o porikhe stipend mano, poshak mano, boi mano, juta mano, bag mano, chamung mano. Tini biyang kwmai thangma khe sala. Tini ei je Bidya Jyoti nong oro charta school tong hinwi khnao. Oro 1 theke 5 porjonto porina khe 1000 taka ma rwnai. Class 8 porjonto hwnkhe 1200 taka. 11, 12 hwnkhe 1400 taka. College o porinai rok 10,000, 12,000 taka mano scholar. Tini scholar manya 5000, 6000 mamani jorabo. Biyang khobor nai naibila, nongni bo bwsa bwtwi porilaibai bwle naila, khobor nai naila. Bahai obostha choli tong. Bhoyonkor obostha. Agami je tamung no taiko. Khubui uanamaisa jaga. Bekar jubok. Are BA pass, MA pass to kari kari se kwlai tongsu. BA pass khai, MA pass khai, B.Ed khaijak, training rijak, master ni training rijak. Tini prai 17-18 hajar. Nurse training khai 8-10 hajar. Engineer pass prai 15-16 hajar. Doctor pass porjonto prai tinta batch doctor twlangmani matro 48 jona se twlangkha doctor. Doctor porjonto bekar. Veterinary doctor bekar. Nini fishery ai porijak bekar. Nini agri BSc pass khaijak bekar. Kuno doptoro kuno chakri ni, engineer pass 2000 niyomo hwnkhe borokni prottek 2 bosor por por interview manao. Tini Bamfront tongphuru 2017 salo je interview wngmani engineer ni, tabuk porjonto kuno khobor kwrwi. Prai 20-22 hajar engineer pass. Biyang thangmani jesala. Sini bwsa bwtwi biyang thangmani, twma BJP khainai, twma IPFT khainai, CPM ya, Ganamukti Parishad khainai ni bwsa bwtwi ya, TYF khainai ya, nwng BJP khainai, nwng Tipra Motha khainai, nwng IPFT khainai, nwng no biyango, biyang nini tamung nai obostha. Borok tangkho pa sinai ba, hwnkhe tabuk boyos wngo. Nok nukhung khaina nango, kaijago, borjago, bihik bo BA pass, bwsai bo BA pass, bihik bo BA pass, bwsai bo MA pass. Buini nogo kamla khe chana buya, kamla hinle tamo tong siba tabuk. O bam phano soka kisa tamnai rubber tabar klang thangwi si bole. Hwnkhe bachana kono lama kwrwi kha. Bachinani kono lama kwrwi kha. Kwtal khe kono rubber bagan, kongsa rubber bagan kaijak kha, abo bo kwrwi. Cha bagan kunisa khaijak kha kwtal khe, abo bo kwrwi. Ha? Tamo tong? Khetoi bati khainai esarai tesarai khai age kisa misa chubachu mano. Tabuk khobor nanai to tong. Khobor nanai tong. Bhoyonkor obostha. Biplab Deb, o biyang anaros tamnai queen, tamnai pineapple, America rohna po, Bombay rohna, biyang biyang rohna po, phi cholok. Kari kari anaros. Phalwi minya. Nong yango wa kaya, simna dige khe wa kayo. O wa biyang thang sai man, Saudi Arab o thango. OPEC country thango, OPEC country mane thok, jekhane manmani desh taito. Ayang o wa tlango. Abo bai borok o somudro ni tam tam khaitini, noka khaitini, jahaj khaitini nangkho. Kongsa wa 30 taka poito phalo. Busuk phalo. Bosai kanani wa khaio. Ang kono yaphang je wngkukmani abono phalo borok a BTC tlangwi bibinno samungo bebohar khaio. A yaphang phalo kainani bagwi. 2 taka phano painai kwrwi tabuk. Hokni khe paisa painai kwrwi. Bolong khai jajeng tongbai kha tabuk. Nong obhiggota theke naila kwtal khai rubber bagan ekta jaga wngkha. 5 kilometer lama kwtal khe dangkha sade. Nong oro ta RD minister. Kami hamkrai doptor ni montri. Kwtal khaiye 5 kilometer lama khaiye dangkha. O bamphon lama khaimani nok kisa misa hoito repairing tepairing khai rwkha na. Kwtal khe tangkha sadi. Ei je tabuk sal phaikhe no lama kasolaio, tini bo kasolaio. Kwtal mana bagwi da kasolaiba. Kwtaila. Bamphon amolo gari hin thang tongmani tabuk cycle thang mali yang tongkha lama. Bamphon amolo current tongmani. Current kwrwi kha. Chini sorkar tongphuru sikada. Current utpadon wngo nini total 1032 megawatt bidyut toiri wngkha. Aboni bisingo 47 megawatt Congress ni amolo wngkha. Sachin Singh ni amolo o Dumburo kaisa Banthia diba aro 5 megawatt. Aboni pore o Niko khaikha aro 40 megawatt. Tai baki somosto bidyut current snamkha Bamfront. O sorkar phaimani pore 1 megawatt phano bidyut snamjakya, snamjakya to snamjakya no, porichorchani obhabe tabuk prai 100 megawatt bidyut kom. Age jekhane 1032 megawatt tongmani tabuk, abo tabuk 900 megawatt o phai sokha. Chini oro bidyut tabuk surplus 160 megawatt tabuk Bangladesh no phalwi tongo. Othocho kami amchaini borok current manya. Tamni current manya? Swnamnai borok kwrwi nai, todarki khainai borok kwrwi. Aro current to tabuk 11ta block o, a current no tabuk Orissa ni contractor borok se chalogo. Uttar Pradesh, Orissa, Assam, o tinta rajyoni contractor rok tabuk current chalogo. Abono phalwi rwkha bong yago. Hwnkha khe tamo wngkha bo tabuk. Hwnkhe ei je sorkar tini 50-51 mas choli tongo. Mungsa kwtal wngkha, abo sanani kunu kwrwi. Biyang tabuk khe lapki meeting pho, lapki mane tamo sai man. Ei je ta Biplab Deb meeting khai tongmani, lapki mane o sorkar phai sabo sabo lab mankha, je lab mannai borokno meeting o nungo. Tamoni lab? Mairung 5 kg mamani lab nwng mankha. Are Bamfront tongphuru 5 kg da sala. Bamfront tongphuru ba, ha? 35 kg, 35 kg simi ya. 35 kg simi ya. Jara hachwgo tongnai, kisa backward village committee, borok hwnkha khe 50 kg mano. Ar aboni age Bamfront, Nipen Chakraborty, Dasarath Debni Bamfront tongphuru hwnkhe to mairung ba kari kari se bwle salsa samung tangdi. 7 kg mairung, 5 taka rang. Bura rok muitu da tongbai. Ha? O jora member tangbai kha kaisa kusu tong wngnai bwle. Ha? 7 din samung tangkhai, 7 satokno 50 kg mairung. Chada chabai? Ha? Ha? Ehe, norok no khairi khana bwle 7 kg mairung 5 taka rang. Ha? Ehe, double mairung te ko. Are, boro chabai nya ba? Ang abono tini kusungno ma samani, sakada. Hachwgo thangmani 95 sal. Mairung taphur kari kari man bwle, hwnkhe ang thangba nogo thangmani, nok to son nok, keni tin nok tongo, keni son nok, bera nok. Hwnkhe achuknani khat kwrwi, chuki kwrwi, hwnkhe bongno sakha ta, norokni ration card rok boro tonbai, voter I card rok boro tong, mani o nukhung khungchili berai tonbai tai ko. Hwnkhe khe obo to balai khe chaya, kwma wano nokni ri rok kwchangmani jora ri chumbai khe hwnkhe to ri no biyang ton khe dang dang saka o phaklai sa khachi ton ta. Hwnkhe abo masi tasi bawi ako abo pore bwsa tai chumnani moto obosta kwrwi. Aborok nugwi ang saka, obo hai khe wngla, borokno manwi khe paimani hwnkhe 42 engti trang. Sikata, 42 engti trang kotor kotor pai rwkha. Waisa baino Ashok Leyland truck gari. A gari bai khe waisa bujai bujai khe waisa baino ekta Bormura rwimani, 18 mura rwimani, ek logo 25 ta truck gari thangkha. Parani borok uanajak lai bai kha. Ka trang abo thang tongmaya bwle, kuso bisi chap takya. Hwnkhe ang sakhe nokni ri rok ako khati tonbai do, ration card rok ako rok hinwi khati nan hinwi rwkha. 3 mas pore ang trang rwmani bahai khe tong ani trang naigra na hinwi thangkha tai khe. Baksa hwnkhe ri twi chabwi khati no tongo. Tai koyekjon nugwi male aro se mairung dajak. Hwnkhe 42 kg trang go ba ontoto pokhe 100-150 kg mairung bahai easy chak tong bwle. Hwnkhe abo khub jui se chajak kha bo. Hwnkhe ang sakha ta tamni bagwi nwng ba nono baro ration card rok ako rok vote ni I card rok dai toni rang rok kisa misa khati kha khe dai toni ri chum dai toni mo nwng aro bai mairung ba dai ton bo masa kurma cha hwnwi sati rwni da ano. Hwnkhe ba ma kotok ya diba? Biyang twma kurma mairung chanai ja, kurma ba nini thok se chao, biyang kurma mairung chanai ba kurma ba hwnwi. Sika. Hwnkhe aswk khai mairung. Tabuk Narendra Modi 5 kg mairung ma bai se phutani kurma ya kuku nungwi lab ki scheme pu meeting. Tabuk nogo manwi tongmani, norok 18 salo bo to chairman bwle, norokno bwle 11 salo nogo sab sabni nok manani dorkar, nok list khaiwi computer dai rwbai mani. O nok serwi tong bwle, abo to cancel khainani khomota porjonto khe ang bai cancel khaimiya. Nono guri se man phano cancel khaimiya. Neta hwnwi kaisa kuisung guri tongkho tabuk porjonto riya kho. Hwnkhe nwng tamo khaikhe ba? Yasi tisai ekta satung na, ekta satung je na, BJP IPFT sorkar phaima le, o mungsa kha kongkha khaikha nai. Chini elaka le montri tongo ba kaisa le khaikha nai kha kongkha satung la. Hinto da tong. Ani bul phai wngwi mano. Jishnu Debbarma khada khaikha nong elaka bo. Obo mungsa le khom khom khe khaikha nai. Buko sutar mura thang nugui ma ba, a sutar mura mura bole. Buko abo swbai harung khaijak kubla mura mura tongkho. Tobo sungo bazar kaisa swbai paino, bazar kaisa khairmani, a bazar kaisa nuk buko sang thangmani. Ha? Market stall se je khaimani. Ramnagar o thang naimani, aro bo kisa tang khana hinwi ma ba, aro bo haino haiko. Harma bazar o thang naikha, aro bo haino haiko. Ha? O bazar o kami chongbura haino tongbai kha bwle. Kami chongbura haiya da Harma bazar o tabuk. Hwnkhe tamo wngkha ba, tamo mankha ba? Hwnkhe chini kok khobo se, se da. Tipra Motha no bo chwng obono ma sao. Ei je BJP je aswk kai onnai, ottachar, obichar, bonchona khai tongmani. Nini bwskango bobo sotro age. Bobo BJP da na CPM? Nwng Tipra Motha thik khaidi. Sorkar to chanai duita no. Tipra Motha habai kwpalbai thutai tongphaino sorkar chai miya. Sorkar chanai khe naitok BJP, naitok Bamfront. Hwnkhe tabuk nini bwskango nwng option narwkdi. Nini ek number sotro sabo? CPM, Bamfront, Ganamukti Porishod na BJP? Tobe nwng Tipra Motha Supremo mangwnang Pradyot Kishore Debbarma phengdi, nwng Tipra Motha neta kotor phengdi, nwng saimanano CPM ni chini sotro ba BJP ni chini sotro. Nwng saimanano neta hwnwi. Kintu nini jara supporter tongnai sadharon borok, borok kintu twma sikla, twma bakla, twma porinai, twma bura, twma bwrwichwk, twma bebsa banijyo khainai, twma gari chaloknai, bebak nono swngnai di nwng. Ei muhurte ek number sotro hwnkhe BJP. O BJP ni sorkar, Biplab Deb ni sorkar, Jishnu Debbarma ni sorkar tongsakle Tripura rajyoni bigra khangra chakri bakri khainai emang nuk tongnai, sikla biklani, baklani bobisot ondokar. Swngwi naba nwng jekunu jaga, Herma bazar phaini thani, Ramnagar bazar phaini thani, Sutarmura phaini thangdi, Tipra Motha ni misil, misil ni phiyogwi phainai o borokno phaini swngdi, sadharon borokno, bolo ma sanai. Sabo kisa kaham, hwnkhe Bamfront no mala ma sanai. Hwnkhe tabuk ei muhurte ba nini mul je kaj, jara bonchona khainai, bono noirawi ba biyang nwng ba thansa, thansa, thansa hwnwi nwng je samung tang tongmani, Tipra Motha je samung tang tongmani ta, abo kintu BJP no sahajyo se khainai. Tipraland ni kok sawi bul bibranti khaiwi tabuk chwngno o jaga twi phaikha. IPFT jodi Greater Tipraland ni kok saya hwnkha khe, Bormura thangwi langta cheng tangwi kaka koko khaiwi, ha? Thutini bo Tipraland, chathini bo Tipraland, thitini bo Tipraland, ha? Joto jaga no Tipraland, America ni tamnai, ha? Na, na, oi je Biden ni age je rashtrapati tongnai. Donald Trump ni totra porjonto Tipraland ni poster khachi rikha bole IPFT ni borok Facebook o. Ai khaiwi nwng vote naiwi jitiwi nini oro pore khai tongkha. Biyang thangkha Tipraland. Biyang thangkha. O sang Mebar Jamatia kama bo bupha thwiphuru pain da saka kak khna. Ha? Buma bupha thwiphuru pain da saka kak khna no. Tamni bai kap, Tipraland ni bagwi da kap. Tipraland ni bagwi da kap. School kaisa khulukna bagwi da kap. School ni satro ni stipend barina bagwi da kap. Lama tungma bai kwlai kha, aboni bagwi da kap. Tiprasa rok chachararang tongkha, bo jaga thang soi khe ba. Nong o Bisramganj se, B.Com pass chwrai se, kuno bobisot kwrwi. Rubber sheet khogwi se manjago, biyang thangkha bwswk opomani jaga thangkha ba chwng. Nong Bisramganj no bwla bono sikok ta hwnwi phiya. Bini kuno onnai kwrwi. Bono nungwi kok sadi. Siya sini bai norok bo jagani, jak jagani bung ta sadi, bo bai kok sadi. Bini kuno dos kwrwi. Dos Biplab Deb, dos BJP, dos IPFT, NC Debbarma song niti ni bagwi, Mebar Jamatia songni niti ni bagwi, tini obo hai obosta wngkha. Ei je Kalyanpurni ghotona to ekbare serious ghotona bwle. MA pass khaimani pore chakri kwrwi, interview kwrwi. Mai chalai twi salaikha. Buma bo sao, "Babu, ang le boyos wngkha, nono tai tangwi chari maliya." Bwsla bo sao, "Ama, ang hwnwi tai tamo khainai, ani bo boyos wng tongo, chakri se maliya. Chakri manani kunu bobi wngkha kwrwi kha." Kok salaite salaite nichoi bobo chari miya, bobo chari miya hwnwi mai chalaite twi koklam kisa banglai khana. Mai chawi thuna hin thanglaikha. Buma hwnkha ba ganti nogo thuo, no ganti ukulok twi thangwi ui je rubber ro je sheet tongmani ai sheet tlang thangkha. Bwsla hwnkha bang se tai chari maliya hwnkha khe bang hwn tai tamo khe tongsa hinwi bobo nok bwsang twi nok kotor twi thumani nok kotor twi nokhorwi bobo thangwi bichai thwilaikha. Kwnwi no horsani horo buma bai bwsla thwilaikha. Wansugwi mano haida. Saboni bagwi? Saboni bagwi? Hwnkhe tini ahai khe chwngno tlangwi thangkha Mebar song, NC Debbarma song. Hwnkhe tini teisa o jwngjal thaka kahok lai tabuk. Phaidi bebakno thansa khaiwi bachalaiwi o BJP no mechana nanga hwnwi khorang tisalai aste aste himlai tongmani jorao nwng tabuk teisa Greater Tipraland hwnwi jodi teisa thansa khaiwi nini vote bak kha hwnkhe tabuk ba nwng ba BJP no se pholot khe rohornani lama tei se tongsi bwle, abono bagwi sao chwng. Abo ta khaidi. Bul ta khaidi. Jora nono nasing tongla. Phaidi, nwng je thansa, thansa, thansa hinwi chirigwi cha, chwng se tai bisi thansa ni kok mari no kotor khaina bagwi sao. Nwng le Tiprasa simi thansa. Chwng kai joto bigra khangra je tongnai bebak se thansa wng de. Tiprasa to thansa wngnai nangnai. Karon nobar kotor phaikha hwnkhe tamnai thentwrwi buphang baiya. Tamo buphang swkang bai, koiphul buphang swkang baio, kanji buphang swkang baio. Tamni bagwi obo tonna bo laio, baina bo laio. Buphang mano. Hwnkhe tabuk je orthoniti akromon charidik theke sara prithibi se choli tongo, sara India se choli tongo. Bekar. Ei je tabuk manwi khwnwi dam bario, petrol diesel ni dam bario, kerosene se tini 83 taka ser. Beng thang soi khe ba. Are, BA pass, MA pass, wansa bekar hwnkha khe tok farm khai phai wngthong, private pori phai wngthong, dukan khulugwi phai wngthong, jekono khe chai mano. Tipra bekar sai da man ba BA pass? Koijona man? Hwnkhe hai khe jodi tini obostha choli tongkha hwnkhe, taile pore sorpona aswkni thangnai takhurok bukhurok. Oboni bagwino chwng sao, bul ta khaidi, phaidi. Tama Tipra Motha, tama IPFT, BJP ni birudde jara tongnai rok, anti BJP, phaidi bebakno. Age BJP no laigra no. Norok ADC o chwngno norkha, Bamfront no norkha. Tamni bagwi? O BJP bai bulai ya hwnkha khe CPM rok bulai manglak. Tipra Motha no bulai manthoto. Thik ase, nwng bono butwi jidi rwkha. Hwnkhe tabuk to bulainani bepar kwrwi bwle, oro chanani bepar se. Tipra Mothani misil thang phainai rok, ang kok sata nungwi, ani sukrok akrok kwlainai tongbai ta, Ei, norok Tipra Mothani meeting thangmani tamo khwnabuka, tamo saka, bahai bomtwi chakri da mano? Boroni hwnna dadu, meeting thang hwnwi biyang vote twi tongnani, meeting thangkheno vote twiya. O, nongni ADC o vote wngphuru nono dadu kwlai phano nono chwng vote twiya, karon tamni bagwi nwng o BJP ni o soitan rokno, IPFT ni soitan rokno kasui manglak. O Tipra Motha kasui manani se aphuru vote o. Tabuk samno vote no chwng saida man dadu, hwnkhe samno vote rwnai se norok. Je chini chakri ni kok sanai, chwngno chananani je kok sanai, jara ani thaguni bata tankha, ani thaguni bata taisa phiyogwi ri mannai. Ani rubber kainani tai dui kani, arai kani, tin kani, panch kani jaga tongo. Kwtal khe rubber kainani bagwi ja khai mannai. Bono vote rwnai ta misilo ba bui bebak thango hwnkhe chwngno hindi hindi hwnkhe chwngbo thangkha ta. Vote rok thik khai ta sabo chini charanani bagwi kok sai tong. Hwnkhe ang ma uansugo obo bo nangmani kok no. Obo soito. Kajei, tobe haini chwng siring siring aswk tongkhe wnglak. O, borok hwnkhe chwngno vote rwna meeting khai phano chukha, misil khai phano chukha, kok sai phano chukha hwnkhe chuklak. Kok ma sanai. Haching Pola jeta saka, khub kaham buddhini kok saka. Rajniti tlang thani dorkar kwrwi. Are niti abo sana nangya. Bini bwsa chakri bo bahai tong, phayung bahai tong. Bura mankhe khulumwi su sade, bahai bo bomte. Tai kichu nangya. O, phona chwng chwngno khobor na khobla. Aswk hwnjakgwi mankha chuk. O samung se khaigre dini songsa. Gela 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 khai yasi pa gwi tabuk no nang BJP nang Tipra Motha hai khai omo khai. No, sana dorkar kwrwi. Nwng borok bai kwtha di, thang di. Abo khai mankha kheno jothesto. Borokni bwkhano, borokni bwkha tak tamung tongkha ba. Borokni mind no jodi set up kari mankha, 2018 salo ta kebo kebo sao kormochari rok, "Oh, chini sorkar aphuru Saptam Pay Commission ri rwna hwnwi sakai no wng thangkha mo." Suru theke cholo paltai hinwi je samani ta, abo emon jaga bwkhao nangkha, bwkhao ya. Bwkhani ekkebare ses pranto jaga thang nangkha bole. Kanchanpuro thangmani aphuru o takkal dao le wansa rok vote rwglak hinwi samani, norok bahai khe vote rwnai samani. Ta chini o borok tamo saba, baya taklai kaban mankha, kaban no phai vote rwnai hinwi sao taklai. Mane jeska phano norwi naisino 2018 o. Ahai wngkha nini bwkha. Hwnkhe tabuk bo borok ni kintu bwkha amtwi nang tongkha. O BJP no jeska phano nornani nangsinai. Abo chwng jodi tlang tonwi mankha hwnkhe, emni se bwkha wngwi tongo. Chwng jodi tlang tonwi mankha hwnkhe ta silai patham, rang, puisa, Tipra Motha, BJP ni bike bahini, kono kisu atkugwi manglak. Vote rwnai nwng se bole ani jibonni kaisa obhiggota tongo. 1984 sal. Prothom election. Ponchayat. Tamo wngkha ba? Wansa elaka o, o je jela porishod khainani dabi tisaka, hwnkhe Congress o dabi tisaka, rokto debo tebo jela porishod korte debo na. Hwnkhe Bamfront phai kheto pherok rwkha. Hwnkhe rokto debo tebo jela, mane jumi pherot dewa cholbe na. Slogan tisawi Amra Bangali. Nongni Bisramganj hwnkhe ta, nong Bisramganj bwla Amra Bangali ne. Prothom achaimani jaga ba. Ha? Bangali stan. Hwnkhe Congress sorkar phuru khe bebak no Bangali manwi se gotang thamaikha. Hwnkhe ponchayat vote hwnkha khe wansa elakani ponchayat kaisa phano jitiliya Jiraina block elaka o. Ekmatro ekta ponchayat jitikha abo wngkha Champaknagar. Tai Jirania, Khoyerpur, Rani Bazar, wansa elakani joto ponchayat bai haribaikha. Tiprasa elakani ponchayat bai Jirania block ni chairman wngkha Khoken Das. Hwnkhe TNV rok tongo aphuru, Bijoy Rangkhal ni netritwe TNV. Borok tamo khaikha, chini tinta ponchayat no ponchayat member pota khaikha. Kaisa Mandai, tei kaisa hwnkhe o NIT ni uklogo. Abo prai Mandai bai nangjak no. Tai kaisa ponchayat tongo ekbare no Mandai bazar theke prai 20 kilometer hachal Khengrai hinwi. Aroni member. Hwnkha hwnkhe o duita ponchayat o chwng jidinai jeska paino. A ponchayat hwnkhe chini somorthok tongo thik, kintu bolongni borok ar vote ni 10 din age tam khaikhe aro Mandai je Bidhan Sabha kendro tongnai prarthi Amiya Debbarma bo waisa baino 10 ta tok, duijona lebar nawi gari rok thangya kho aphuru. Duijona lebar tlangwi tok 10 ta tlangkha, alu tlangkha, dai tlangkha, thok tlangkha, piyaj ja nangmani tlangwi aro 10 din. Hwnkhe voter bwswk, voter wngkha matro 35 ta. Hwnkhe ba khasuk khasuk wngkhana bwle, o ponchayat halkha khe ang bo block chairman Khogen Das kwrwi khe Dipok Nag se chairman wngsinai. Hwnkha khe member je bachanai, bo to ang baino thupaio, party office o chwng tonglai tai kho. Hwnkhe vote wngkha. 10 din age no Amiya Debbarma thangkha, Mandai Bidhan Sabha kendro je vote o bachanai, TUJS ni neta. Hwnkhe yang TNBB silai patham tei jak chari dikhe. Hwnkhe 35 ta vote para kaisa. 35 jono no charwi kharwi ready waisa baino. Hwnkhe emne to chini supporter mangsa oro. O 35 ta voter, 35 ta voter no chini supporter, kintu silai tai neta tlang thang hwnkhe chwng to meeting bo khaimani liya. Prarthi jano khaikhe bobo thangmaya. Hwnkhe a jagani yakhung phalnai masa tongo. Warokni yakhung phalwi phalta. Hwnkhe maja moja bo radio bo siren na tamo. Taramoni Debbarma thwikha. Bono masa mokol talri party office o tubui bujogwi tuchugwi rohorkha. Bono saka, kaham khe bujok di. Hwnkhe chwng saka, nwng thani boro tam tam tlangkha khe mairung tlangkha, tok tlangkha, chwng tokno chalai tongo. Hwnkhe bono saka, thik ase, norok bo 10 kg mairung phai pai tlang thani 200 taka rang rwmani. Sao ta, mairung muirung pai tlang, obo bai Bijoy Utsav se khaya nang. Khona hinwi ano saka. Hwnkhe chwngbo khasuk khasuk wng tong ta. Hwnkhe salsa phaiwi warok swbai tlang hangkha. 18 ta warok swbaijak chini CPM. Tai 17 ta abo swbaijakya. Aphuru kheno chwng ter mankha, chidi wano. Hwnkhe bo thangwi emon babe sakha je na Bamfront kwrwi hwnkha khe block kwrwi hwnkha ponchayat kwrwi hwnkha khe chwng tai ta mansinai haino se thwinai bwle. Haino thwima se vote rwi chwng thwilainai. Bo sawi bujogwi. Hwnkhe vote wngkha, gonana wngkha Jirania block, aphuru Mandai block wngya kho, Jirania block phaikha, yango Khogen Das, chini Mandai ni MLA Rosiram Debbarma, tai CPM neta rok bebak baire achukjak. Hwnkhe 35 ta vote bakso dawi kariwi jokhon age to bais se khai bwle chap grao. Hwnkhe chap kha hwnkhe no 18 ta sini yango. Thangkha no Amiya Debbarma yak chap soromo, "Ei Radha babu, taino phaiba norok. Kaisa phano norok vote maya, taino phai." Ang saka mone tei saka ta. Nongni hisab bo. Norok amtwi kheno rajniti khai, chwng amtwi rajniti khaiya. Chini 18 ta mannai, norok 17 ta mananai. Hinwi yak romwi no kwnwi hablai laikha ta. Hwnkhe no jokhon goni kha hwnkhe no 18 ta hwnkhe ang to table saka no bachai chirikha. Chini kha saka chini kha ni chirigwi yang baire Khogen Das song chini kaka Rosiram sa aswk tongmani bongno phai khobor bacha chini kha ni. Ulo taisa phaikha counting agent ba ulo chabwi akhe borok 18 ta chwng 17 ta. Hwnkhe mot 35 ta. Ulo nokhorphuru khe Amiya Debbarma taisa chap sa yakromo, bujikha, obono Ganamukti Porishod, obono CPM. Hwnkhe ang sakha, buji naidi. Kubui no oi je mani painani bagwi je rang rwmani, a bai khe Bijoy Utsav khlai kha, Mandai o. Tamo borokni bwkha hor nang tongmani jorao nwng bono mind set up khairi mankha, concentrate khairi mankha hwnkhe, bwkhano jodi aswk ri mankha hwnkhe, nini kichu nai. Borokni bwkha keno tak chumui hai, chumui hai birjak. Tipra Motha bo kha bathakya, borok bo mungsa khaiya, nugwi tongo. Wngya wngya hwnmani borok bo ek bosor kai tongkha bwle, tamo khaikha ba. Oko beton double nalaio, gari pailaio, bongni police barrack tongnani bagwi dutala tintala foundation khai nok tanglaio. Biyango nini dangdong chongprele dure kok se. Biyang Bombay ni, biyang Lucky Ali da tamo Ali pho, bono tubui se lokho lokho rang khoros khlai. Hwnkhe borok nugwi tongo bwle. Hwnkhe oboni bagwino borokni bwkha chumui hai wng tongkha. Birjak. CPM o borsa tongo, kintu chwngno khobor naphani kwrwi. CPM no ekmatro mai charwnai saiman tongkha. Tamkhai khobor nanai se kwrwi khe, hwnkhe ba, khobor nanai bo kwrwi kha, swngnai bo kwrwi kha, hwnkhe bobo biyang thangsinai ba. Hwnkhe BJP tongwi tongliya nongliya, bwkha to bwtharwi chirikha. Hwnkhe Tipra Mothano kha khaimani borok bo kisa khaino borok bo khaiya hwnkhe ba borok le biyang thangsinai hwnkhe Bamfront no phaisinai, Gonomukti Porishod phaisinai. Kintu Gonomukti Porishod neta rok se waisa baino patalo hama se khaiwi kwchang khai, hwnkhe ba bahai wngkha sini ba. Hwnkhe abono nokhorani. Tobe norok list tist khaidi nokhordi. Thik ase, ang kaisa kok khwnatokya phai ma sanai kintu. Tabuk jara him tongnai, jara sahos khai himnai, jara khobor nanai, bono neta. Neta Sunil hwnwi ya, Paresh hwnwi ya, Polesh hwnwi ya, Jiten hwnwi ya, Kanai hwnwi ya. Chwng bebakno neta.